Hwnkhe hi friends song, ta khe ang nok thang pisinai. Ta khe to clear khe kholoi rwkha, tini college ma thang rwnai kho, ta ang logi ni bara o thangnai. Hwnkhe thung off tok hai rwbaijak clear, problem kwrwi. November o phai pinai hai thangma sabo. Gate rok lock rwi ma khwlangnai. Hwnkhe ta khe to clear. Bye bye wng thangma sabo. Thangma sabo aro tong mungsa kam kwrwi tongma khumrok bumo nailai di norok. Lock rwi ma khwlangnai thik khe. Hello guys, ta khe college o phai sok phaijak, tamani bagwi hwnkhe oro onek keche keche haini bagwi ang voice remove khairw. Khe ang ta college o tongo, yang bwrwi rokno kisa naithokmani, hwnkhe kisa samung tongmani bagwi college o ma phaikha. Tabuk nailai di norok friends song, video no full naidi, kisa naithoknai tei kaham khe nuknai. So tabuk sok phaijak onek keche keche se college o, yang kisa naithokjagwi nai tongmani. Hwnkhe norok bahai wngjak comment khai sadi friends song. Haiphano hamya rok uansuknai kwrwi entertainment ni bagwi se. So very nice khe nuk tongo ang khe guys rok. Norok khe bahai khe nuk tong sai mano ano. Khe onek keche keche hai se aboni bagwi tak norok zoom rok kisa naikha ang. Nice zoom rwmani. Khe college o tabuk kisa masa haino naithokjak tongmani khe nai naikha. Nice, bro. Omo khe ang kisa repeat khaima naikha si buchiyani bagwi. O, hwnkhe buchi thangkha. Entertainment ni bagwi saphano. खेल ही ऐसा है। हाँ, समझ गया, समझ गया। यहाँ सब अपना खेल अपने स्टाइल में खेलते हैं। Friends song, omo khe first time college visit khaimani entertainment video vlog. Hwnkhe friends song norok nukbai kheno, naithok naithok bwrwi rok hai se, bwrwi rok kwbang kwrwi chini college o. Tongma khe tongo, video rok khai manliya ta. Hwnkhe friends song guys, channel no subscribe khaidi, next time kwtal video malai lai sinai. Hwnkhe friends song, jotono hambai.